Tapi kalau dia sekolah di pesantren, ya kan, bapak-bapak dan ibu-ibu, dia akan menjadi anak saleh. Anak saleh tidak akan pernah korupsi. Anak saleh tidak akan pernah menganiaya rakyat. Siapa yang menggajinya, walaupun tidak jadi pegawai negeri anak kita, nah menggaji Allah. Bu, ambolah 7 balik tahun pensiun. Kutiko ambo karajo gaji ambo 7,5 juta. Lah pensiun 1.300.000. Pindah mati mana? Karena ambo tak pernah karajo tu korupsi, anak kanyo preso de orang. Awak nan capek mati sakit-sakit tu pak tiok sawanta tak panggil. Ya kan? Panggil kejaksaan, panggil polisi, itu tak kajui-kajui tu mah, tak teratur jantung tu. Tu mengko jangan liang juhong.